Kuv nyaj tag lawm saib me puas tshuav tej luag nyaj ces muab ib qho rau no rau kuv. Kuv muab ua neeb tas kuv nco nco lub kiv cua, kuv muab yuav lub kiv cua yog 250,000, kuv muab yuav lub kiv cua, kuv pheej mob mob es muab ua ib thaj neeb kuv khuv lawm es nyaj tag lawm kuv tsis los nyaj yuav dab tsi noj lawm, kuv tshaib tshaib plab ces tsis paub muaj dab tsi noj saib me nyuam twb tas me lwm tsev ces muab ib qho rau tuaj nqa. Kuv tas yog me nyob hauv tsev ces me muab ces me muab hnub nuav es kuv ho los noj nuav es kuv twb tsis muaj ib qho nyaj ob tug tu lus leej twg li, cia sab quas ntsoov rau me xwb os mog. Es nco ntsoov kuv cov lus os mog. Koj lub tsev koj ua tag 150 lab los? 150 lab. 150 lab los? 150 lab ces yuav qhov av 5 phav ces twb yog 200 lab lawm. Ces koj yeej ua pub nws nyob xwb ces lwm hnub ces koj tsis lus los nws nyob nws li. Nws txom txom nyem kuv ua pub nws nyob xwb, kuv xav lus los lus tsis lus kuv mus ua kuv si cia khoob nws xwb. Paum ces ua tsis tau los kav lam li, yog lwm tus ua li. Ua tsis tau, tus qhawv koj tas noj nuj noj tais kuv noj tau no tsis qab. 200 lab nyaj no tsis ua si lawm. 200 lab nyaj koj yuav muab khaws cai no. Koj tus koj puas nqa tau mus? Kuv xav no ntshe tam no ntshe koj tus quas puj no ntshe nqa ntawv pem ntuj los ua neej yog npawg. Tej zaum nws hais lus, nws hais lus hu kuv sab heev, ces kuv nyiam nws, ces kuv thiaj li ua tag ib puas tsav kom nws zoo sab ne. Pw ces yog yus pw ces yus ua tsis tau ces nws puas yaim mas los nws tig rau ib sab mas. Nws ua cuag me nyuam noj mis os, tsis pw sab li. Yeej nyiam koj tshaj plaws, hlub tshaj plaws. Lub tsev no koj saib zoo no sim dlav li lawm, 10 mev ntev ho 8 mev dlav lawm, yog 80 mev kam nyob lawm. 10 mev yog 10 khun 8 yog. 10 khun 8. Tag no yog Hmoob cov tsev no luj tshaj lawm. Lub koj ua koj luj tshaj yog. Cov tsev koj tsev hoj tshab na, puab ua hoj tshab na. Ua tsev hoj koj mas nws tsis qis ntoo. Tsis qis na, ua yooj yim li ntag lawm. Ua tsis qis ntoo. Koj es huv nyob nrog koj ua, koj nchuav xi mas los koj ua kuaj na, koj ua sau koj cov qhaab koj ua xi mas los koj ua kuaj? Cov qhaab na, ua no ntoo xwb. Ntoo xwb. Ntoo xwb. Ncej xi mas. Yeej ncej xi mas tuav cov ntoo, ncej xi mas tuav cov qhaab xwb yog ntoo xwb ho cov ncej kws tuav ntawd thoob plaws me nyuam xi mas tag no. Twb tsis muab ua kom muaj ib tug me nyuam hais li zuv koj lub tsev ho. Ua lwm hnub ib tug quas yawg lug yuav ces cia li khaws koj lub neej ua lug yom. No kuv twb hais no nws das vaj tse tag tas yog tshaj nws ntuj twg los nws mos kuv tsis hais kuv tsis nug nqe tshoob kuv tsis nug nws no tej no vaj tsev tsev no yeej ua nws npe xwb tsis ua kuv npe. Xav yog Hmoob Xyooj es kuv cia li mus khaws koj lub neej ua xwb yog, tseem yog Hmoob Xyooj a. Koj xub npaum nraum na nraum na, hab mas ntsuab ces Hmoob Xyooj yom. Ob tug sau ntawv mus ntawd ob tug thov hnov saib nws lub mis, kuv tias, nws qha kuv tias ob tug sau ntawv mus hais qhov kuv tias tus cuag lub nplog teb no tshuav hluas nkauj. Lub tsev no yog Hlub Tsheej Txuj Sa, tus Hmoob Fab Kis uas laug tshaj plaws nyob Fab Kis teb, luag ua lub tsev no rau nws tus zaub mog nyob Txom Xeev na. Tus nqi tag nrho yog 150 lab, los yog nws raug li 15 phav dollar no na. Yog lub nuav, qhov nws dlaav yog 8 mev, qhov ntev yog 10 mev no na. Peb has tas 8 qus 10 no na. Npuv vuag luaj, tso es tuab si, pua tas ka lus tuab si na. Es zoo saib tau ntsib mej tug ib tug tug kawg, peb mam sib ntsib dlua, ua tsaug ntau mej tau txhawb nqa kuv, kuv yog Kub Xyooj, peb mam sib ntsib dlua na.